Bauer und Dokter von Karl Räder. In Ixbach sin im Summer mol zwee Bauere in aller Frieh minanner naus ins Hai. Solang's noch kiehl und nass is, schutzt's beim Mähe. Es war noch duschper, so um Uhre 3. Im Mittedorf, do kommen se zum Herr Dokter. Der hot, wie's halt so vorkummt an der Haardt, in seim Casino gsesse und geblose und bis um 3 gebabbelt und gekarrt. Wie se vorbei sin, stummt der alte Bauer seim Dochtermann de Sensestiel in die Seit, spautzt durch die Zäh und sägt dann zu dem Junge und hot mit de Gips dem Dokter nochgedeit: So en arme Dokter is doch zu bedaure. Hot Dach und Nacht ke Bettruh, meiner Treu. So en Dokter hot's noch härter wie mir Bauere. Mir schlofen wenigstens vun 10 bis 3.